Kardom don marli atum aphrangsi neli pen kadokave aphan sitame kardom pajirlo lapen kadokave arat amen salam bo don marli atum lapen jongsi men salam pute pini a-video abang ta pangcheng pon chunang. To don marli atum pini a-video abang ke hedi Arun non isi call recording klangse lilo labang labangso call recording along abang amen kedo ke CEM Tuliram Ronghang pen APHLC Khorsing Timung latumsi amen abang klang ponlo. Lapen abang hedi isi pen pudam pute neli la call recording hedi keklang chi-ong amat hedi ining siksak dun me alam call recording isi pen pudam pute osomar chobong ason nangnak ti call recording abang. Pen abang hedi la call recording abang klang klang hedi isi a-channel lo hadak masi keklang laso adim si neli labangso amen abang enlo. Seta labang hedi la call recording hedi aphoi tin mat asi tin mat keklang hedi isi pen pudam pute hedi hala karju atum ta selet detlo alam. Alam hedi call recording keklang klang latum chot mati di latum angbong pu pen pu laso angbong chot mati di. Lapen abang hedi ne isi pen kipudamji kangtung do la phone call pu chobong aret pen abang de lapen face to face chobong rong si lasi mechuji alam yar alam ta dak si kengpo alam. Alam non abang ke phone pen che call pu phone pen chobong aret pu labang bangso a-call pu recording pu apre ke nane adim along upload chot ason ti mati di non abang. Phone pen chobong aret abang lasi chobongji pute face to face chobong labang ekebare bindas labang yar alam seta. To don marli atum labang hedi non abang hedi nangtum ta labangso a-call recording abang arju tha alomso kopi pi ma chobong latum hedi arju sinai atum ta. Oh, poisa pa. Oh, nangli la Facebook along ke-post post, kisuman direct ong ong lo. Mane lahai ke ahok lo neta che-admit lo he. Kali sir, neli nangli aphan ta ningke oi he. Neli na, te ningke lang lo. Puta, puta, puta. Nangliphan social media ke post neli lang-o he. Mesen lo. Seta neli sopo ningkan pho lo London kaporhe, hadak kedam lo. Countryside pu do rong along ke, hadak ke tovar ke leli ra dolang. Countryside lo, London along ta. London ke, hadak ke Central London, East London, lapen ke West, East do he. Hadak ke develop lo he. Seta countryside ke tovar inghan ajo ta dolang hadak ta. Lake lalo sir. Lasi nangli le penap CEM mandet he. Men men ke pachetang kluk yo ne. Kali nangli le manda chok sir, seta keklem abang le rap hala, hala atum aphan EM atum aphan ta punai pulo he, sir. Arju tha he. Chok, chok, sir, sir. English pen pulo mate, Rome was not built in a day. Kalang, kalang, sir. Isivet ke kuri one do, te headquarter ke atum ke pelang mi nangji he, nangliphan personal nangchiki longle lang he. Chok, chok, sir, thangthe, thangthe. Apar ke ma president pine ke vangver. Vangver, vangver, hok lo. Sir pine atum vang, vang. Neli nangdun longledet tiki sa keso amat he. Lasi chethan, ako non nangli la than dam he. J.I. Kathar ke chiniklo. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke ilitum katiar nangji ke lake, electoral rules katiar nangji ke ilitum, mane lake kehang nangji ke ilitum arai dolo he. Kachipiji ajakong ke ave. Article 163 pen 64 nangli lang-ik tha. Hadak ke Council of Minister. Angtong mana than lo he, angtong he. Council of Minister, lake Governor aphan hukum kipi un ajakong ke, lake Article 163 and 64 ateng pen pulote, Council of Minister, Chief Minister, Advisor atengsi Governor keklemji. Lake ilitum a-guardian chonat. Lasi J.I. Kathar aphan ta ne than lo he. J.I. Kathar abang pulo kalang lo. Sir lake, lasi ilitum state nangji ke pulo he. J.I. Kathar he. State lo pulote, autonomous state lo pulote labang ke Governor ke ilitum under lo, non ke ilitum Governor ke ilitum under kali. Non le autonomous state ta nangli matha tha Article 244A ta Constitution of India along dolo. Kali ma kalang dolo. Kalang, kalang, kalang. Lasi ilitum chehang bomlo arai dolo mati. Seta itum kachipiji ajakong ke ave mati.